Il faut absolument que je sois derrière lui. Quoi là? What? Aujourd'hui, on va prendre une route magnifique. C'est les Trellas et pour se faire plaisir, on rentrera par les Adrets. Donc là, on est avec les frérots, un R3 avec qui j'ai jamais roulé, le 790 et le fou de la dernière fois, Val, avec son fameux MT-07 Seigneur. Bon, juste, il faut qu'on fasse super attention parce que cette route, c'est une dinguerie entre les touristes, les gens qui font n'importe quoi et les gens en face. Faut vraiment qu'on fasse attention. Pour te dire, quand ils ont présenté le 1290, ils l'ont fait là sur les Trellas. Et voilà, qu'est-ce que je te disais? C'est un truc de fou. C'est bon, là, il n'y a personne, mais waouh, tu vois, c'est ce genre de détails. On sait pas ce qui peut nous arriver. Skip du vélo, il était suicidaire, lui. Waouh. Tu vois, c'est ce que je te disais, à tout moment, il y a un bourbier ici. Il faut qu'il arrête d'être devant. Arrêtez, les gars, de me laisser passer comme ça, là. Je sais pas me tenir, putain. Ouais, regarde-moi ce paysage, c'est pas magnifique, ça. Les gars, on n'est pas là que pour voir du paysage, on va avancer un peu. Là, c'est l'un des derniers virages qui est dangereux. Ouais, du coup, j'avais pas grand chose à vous montrer dans les Trellas. Donc là, on va attaquer le bas des Adrets. On va espérer qu'on va pouvoir un petit peu plus envoyer. Donc là, on a le frérot avec sa R3. Franchement, il envoie pas mal hein, déjà de ce que j'ai pu voir. On va voir ce que ça donne. Les gars, à tout moment, on brise un mythe. Les 400 sur le devant de la scène. Ah, ils ont tous réussi à doubler avant moi, ils m'ont mis tempête. Vas-y, je vais essayer de les rattraper. Ça fait 2 mois que j'ai pas pris cette route. C'est la deuxième fois que je la prends. C'est vraiment pas Yannis qui m'ont dit qu'il la connaissait très très bien. Je vais me concentrer les frérots, je vais plus trop parler là. Putain mais ouais, regarde comment c'est magnifique ici, la route elle est incroyable. La visibilité je peux. Vas-y, je vais devoir élargir toutes mes trages pour essayer de gagner quelques mètres à chaque fois. Je connais pas, putain, j'aurais pu passer beaucoup plus fort. Ouais, j'ai pas la bonne vitesse. Waouh, comment on peut passer tellement fort. Virage, j'ai l'impression que je peux les prendre au moins 10 km/h plus vite. Ça va, j'ai un peu de chance, vous avez vu, il y a une voiture. Comment il bouge sur sa moto, c'est une dinguerie. Si je connais toujours pas, s'il passe, je devrais passer. Le châssis de cette moto, c'est une dinguerie. Bon, la R3 aussi, a priori. C'est là que tu vois, j'ai pas du tout les bonnes vitesses de passage. Franchement, cette route, elle vaut vraiment le détour, faut que je la prenne par cœur. Ouais, je pensais vraiment pas qu'on ait des vitesses de passage qui soient aussi élevées. Je pensais vraiment pas que ce soit aussi roulant. A contrario, je sais que sur les freinages, je le rattrape un peu. Tu vois, là, j'aurais pu être plein gaz, ça passait, mais bon, je savais pas. Je vous entends arriver, j'ai déjà vu la voiture. Là, je me permets juste parce que j'ai de la visibilité, sinon je ne me permettrai pas, les gars. Ça va, je ne perds pas des yeux, mais ouais, ça sent que je la connais pas. Hein. Ah ouais, il faut vraiment que je la connaisse, hein, parce qu'en plus il a des belles trages, donc il y a moyen qu'on s'amuse bien. J'ai l'impression qu'elle est juste parfaite pour des 400. Tu vois, il faut être super maniable, c'est trop cool. Vas-y, on va s'envoyer la deuxième partie, donc avec nos collègues en MT-07 devant. Vas-y, il faut absolument que je sois derrière lui. Je te montre comment il roule, parce que déjà quand il connaît pas, qu'est-ce qu'il roule bien. Donc là, je pense que je vais être choqué. Si go le suivre, on va partir du principe.
que ma 390 doit avoir un meilleur châssis que la MT. Donc s'il passe, je passe. Putain, il va falloir que je m'accroche à ma paire, hein, parce qu'il envoie quand même. Je vous disais sur TikTok et Insta, je préfère prendre plus large, même à passer moins vite, au moins j'ai plus de visibilité. Même s'il connaît, je préfère prendre mes précautions. Et détruire ton mythe. Tu vois que les trashs de circuit sur la route ça sert à rien, regarde. Je vais la rattraper doucement, mais j'arrive peu à peu, je gratte quelques mètres. Je pense qu'on va peut-être y arriver les gars. Si on arrive à le faire, si on arrive à rattraper le frérot, on est vraiment des champions. Parce que le rattraper sur le terrain qu'il connaît, tout en sachant comment il roule, c'est quand même une belle prouesse. Allez, je ferme ma gueule, on va donner tout ce qu'on a. Et je vous laisse kiffer du moment les gars. Franchement c'était incroyable. On va changer de compo, comme ça je peux aussi filmer les collègues. Ouais, du coup on se retrouve avec la MT devant, le R3 juste derrière et mon autre collègue avec le 790. Ça fait un moment qu'il a pas roulé, ça fait plaisir que de le voir. Enfin, là s'il avait des couilles on aurait pu lever les gars. Ouais tu vois, là j'essaie toujours d'élargir un maximum pour éviter d'être sur la délimitation centrale. C'est vrai que c'est quand même dangereux sur ces bords de route. Il nous met tempête avec le 790 en foot quand même. Alors, je sais pas si t'as capté, mais est-ce que tu valides le bout de scotch sur le compteur? De base, les gars, j'avais tout bien fait, j'avais tout préparé. Je prépare mon sac et bien évidemment, je dis quoi? Le scotch. Du coup, on a les frères, ils m'ont dépanné avec du scotch de clignotant, du scotch périmé. Regarde là, il est littéralement en train de fondre sur le compteur, c'est un truc de dingue. Faire une erreur de trage, il faut corriger de suite. Si tu te crispes, t'es finito. Tu comprends pourquoi on est aux adrets. C'est une dinguerie cette route. Regarde tous les virages qu'il y a, c'est une putain de dinguerie. Tu vois, quand je suis comme ça en mode dernier là, on est en mode balade, on fait un peu respirer le moteur, on évite de le faire crier tout le temps. On n'en parle pas assez, hein. Mais un mono qui prend 10 000 tours minute, bah forcément quand tu lui tires tout le temps dans la gueule, en fait tu bouffes quand même pas mal d'huile. Le frérot il nous laisse passer, on change encore un peu la compo. Donc le R3 devant, le 790, moi-même et le frérot en MT. On décidait de se faire la guerre ou quoi là? Ouah, t'as entendu le bruit là, le petit... Moi c'est mon pneu, je te parle même pas de mon calbut là. Mais c'est pas un mythe hein, les gars. Même un 400 face à un 800 pas bridé, s'il est très bien manié, le 800 il peut pas passer. Regardez, R3 devant, 800 derrière. J'ai un toc, je suis obligé de regarder toutes les je sais pas combien de secondes dans mon rétro. Oh, j'avais jamais vu de R3 à l'œuvre, mais franchement il est chaud le frérot. Chaud lui. Une main limite, il frotte le calpi par terre, il a plié en deux la MT. Franchement, tu vois, la R3, je suis choqué. Je voyais que la Ninja 400 en sportive, pas bridée. Tu vois, je me rappelais même pas que ça existait la R3. Du coup, c'est un 400 bicylindre. Je sais pas si c'est la moto qui est incroyable ou si c'est le frérot vraiment qui roule. Mais j'ai ma petite idée. Je pense que c'est vraiment un bon mélange des deux parce qu'il a des pelletrages et la moto elle suit super bien. C'est un truc de dingue. Promet là, j'ai juste envie d'en acheter une là. Et je pense que ça va être intéressant. Je vais essayer de le chasser un moment. Je me mettrai pas en pole position hein, parce que je connais pas la route. Je n'ai pas envie de me mettre en danger. Mais en soi le chasser pour voir ce que ça donne comparé au 390 Duke, ça peut être une bonne idée. Ça va même être super intéressant. Pour une fois qu'on met en avant les motos qui sont pas bridées en A2, franchement ça fait plaisir.